I wreszcie nadszedł dzień 23 października. Finałowe walki bokserskie. W ringu dwie najlepsze muchy. Polak Olech i Włoch Azzori. Zażarte muchy, kąśliwe, szybkie. Żywe tempo walki od pierwszego do ostatniego gongu. Ani jeden, ani drugi nie zwlekał z atakiem. Włoch był trochę szybszy w akcjach, o ułamek sekundy. Wyrównana walka. O cień lepszy był Azzori. Olech zdobył srebrny medal. Ponadto mamy już 3 brązowe dzięki Grzesiakowi, Walaskowi i Pietrzykowskiemu. A co dalej?